Witamy Państwa bardzo serdecznie na piątym wieczorze pieśni i poezji patriotycznej i zapraszamy do współuczestnictwa. Proszę wszystkich o powstanie. Załóż baczność do hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła. Teren naszego kraju
stał się jednym wielkim ośrodkiem eksterminacji. Na niebie wisiała zawiesina dymów z kominów krematoryjnych, gdzie zamiast skrzydeł orła białego widoczne były czarne skrzydła samolotów ostrzeliwujących budynki miast i wsi. Pomimo zniewolenia w niezłomnych sercach Polaków rodziły się liczne pomysły, by stawić opór okupantowi. Jednym z takich zrywów niepodległościowych było Powstanie Warszawskie, które wybuchło 1 sierpnia 1944 roku w Warszawie. Przez 63 dni czynnej walki polskiego podziemia i licznych ochotników starano się odbić stolicę spod jarzma okupanta. Ostatecznie jednak powstanie zakończyło się klęską, co dzisiaj jest kontrowersyjnym tematem na arenie polskich historyków. Po prawie 6 latach okupacji Rzeczpospolita Polska stała się jednym wielkim pobojowiskiem, a Polacy odarci zostali z ludzkiej godności. Druga wojna światowa zebrała straszliwe żniwo. 8 maja 1945 roku stało się dniem zwycięstwa, bowiem zakończyła się wojna w Polsce. Konieczne było na nowo stawić czoła trudom odbudowy państwa. Jednak euforia zakończenia wojny i jakże upragniona wolność nie trwały długo. W dziejach naszego narodu nastały kolejne mroczne czasy. Czasy rządów komunizmu, gdzie sprawa niepodległości była wtedy jeszcze bardzo odległa. Z głowy orła białego zniknęła korona, a Rzeczpospolita Polska została zmieniona w Polską Rzeczpospolitą Ludową, w której na wszelki możliwy sposób łamano prawa człowieka, między innymi do wolności słowa, prasy, tworzenia stowarzyszeń, poglądów czy religii. Obowiązywała wszechobecna cenzura. Wielu ludzi inwigilowano wbrew ich woli. Godzinami wyczekiwano pod sklepami na towary, których tak naprawdę nie było, bo półki sklepowe świeciły pustkami. Niekiedy jednak znajdował się na nich tylko ocet. Zmieniono formę płatności za towary z pieniędzy na tzw. kartki, które później wymieniano na dane towar. W opozycji do obowiązującego reżimu władze w wielu zakładach pracy organizowano strajki pracownicze. W wyniku takiego strajku w 1980 roku powstał niezależny, samorządny Związek Zawodowy Solidarność na czele z Lechem Wałęsą, co było dużym wysiłkiem i osiągnięciem pracowników. Koniec rządów komunistów przypadł na rok 1989, kiedy to zorganizowano pierwsze, częściowo wolne wybory do Sejmu i Senatu, gdzie między innymi uchwalono zmianę Konstytucji PRL, w której zmieniono nazwę z Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej na Rzeczpospolitą Polską. Dzisiaj mija 97. rocznica odzyskania przez naród polski niepodległości. Gromadzi nas tutaj pamięć o tych wydarzeniach. Pamięć o tych, którzy z bronią w ręku, którzy słowem walczyli o to, byśmy dzisiaj nie przeżywali tego, co oni przeżywali. Pamięć o tych, którzy walczyli o niepodległość. Zapraszamy Państwa do wsłuchania się w treści, które chcemy Państwu przekazać oraz do czynnego uczestnictwa w obchodach tej podniosłej 97. rocznicy odzyskania niepodległości. Pierwszym utworem, który byśmy chcieli zaprezentować, jest utwór pod tytułem Białe Róże. Thank you.
wiersz Antoniego Hoffmana pod tytułem Rok 1918. O mamo, otrzyj oczy, z uśmiechem do mnie mów. Ta krew, co z piersi wroczy, ta krew, to za nasz Lwów. Ja biłem się tak samo, jak starsi. Mamo, chwała! Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Mamo, czy jesteś ze mną? Nie słyszę twoich słów. W oczach mi trochę ciemno. Obroniliśmy Lwów. Zostaniesz wierną samą. Baczność za Lwów! Cel! Par! Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Z prawdziwym karabinem u pierwszych stałem czat. O, nie płacz matki synem, że za ojczyznę padł. Z krwawą na kurtce plamą odchodzę na ten czat. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Kolejny utwór to piosenka pod tytułem O mój rozmarynie. Kolejny utwór jest to piosenka pod tytułem Pierwsza brygada. Oh,
Kolejną pieśnią na naszej liście jest pieśń ważna dla polskiego narodu pod tytułem Rodo. Duch będzie nam wezmał.
jak coraz bliżej, drżąc i grając, krok się zaciska. A mnie przecież zdrój rzeźbił chyży, wychuśtała mnie chmur kołyska. A mnie przecież wody szerokie na dźwigarach swych niosły ptaki w złudzie. Bujne obłoki były dla mnie jak uśmiech matki. Krąg powolny, dzień czy noc krąży, ostrzem świszcząc tnie tuż przy ustach. A mnie przecież, tak jak innym, ziemia rosła tęga, nie pusta. I mnie przecież, jak dymu laska, wytryskała gołębia młodość. Teraz na dnie śmierci wyrasta ja, syn dziki mego narodu. Krąg jak nożem zwolna rozcina, przetnie światło, zanim dzień minie. A ja prześpię czas wielkiej rzeźby z głową ciężką na karabinie. Obskoczony przez zdarzeń zamęt, kręgiem ostrym rozdarty na pół. Głowę rzucę pod wiatr jak granat, piersi zgniecie czas czarną łapą. Bo to była życia nieśmiałość, a odwaga, gdy śmiercią niosło. Umrzeć przyjdzie, gdy się kochało wielkie sprawy głupią miłością. A teraz pieśń, którą niegdyś śpiewała Sława Przybylska pod tytułem Gdzie są chłopcy z tamtych lat? Thank you.
znają pewnie wszyscy tutaj zgromadzeni. Piosenka pod tytułem Polskie Kwiaty. Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy i
cisza. Gdzieś z góry brzęczy, brzęczy, szumi i drży. I pęka. Głucho w głąb. Raz, dwa, trzy. Seria bomb. To gdzieś dalej. Nie ma obawy. Pewnie Praga. A teraz bliżej. Jeszcze bliżej. Tuż, tuż. Krzyk jak strzał trwały. I cisza. Cisza, która się wznawia. Uwaga, uwaga. Odwołuje alarm dla miasta Warszawy. Nie. Tego alarmu nikt już nie odwoła. Ten alarm trwa. Wyjcie, syreny. Bijcie werble. Płaczcie, dzwony kościołów. Niech gra. Orkiestra marsza z podwagą. Spod jeny. Chwyćcie ten jęk. Regimenty, bataliony, armaty i tanki. Niech buchnie. Niech trwa. W płomieniu świętym Marsylianki. Kiedy w południe ludzie wychodzą z kościoła, kiedy po niebie wiatr obłoki gna, kiedy na Paryż ciemny spada sen, któż mi tak ciągle nasłuchiwać każe? Któż to mnie budzi i woła? Słyszę szum nocnych nalotów. Płyną nad miastem. To nie samoloty. Płoną zburzone kościoły. Ogrody zmienione w cmentarze. Ruiny, gruzy, zwaliska. Ulice i domy znajome z dziecinnych lat. Traugutta i Świętokrzyska. Niecała i nowy świat. I płynie miasto na skrzydłach sławy. I spada kamieniem na serce. Do dna. Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy. Niech trwa. A teraz piosenka pod tytułem Wojenko, Wojenko, cóż jeszcze zapomnij.
Teraz piosenka Lecha Makowieckiego pod tytułem Katyń.
tytułem Pałacyk Michał. Nie noszą nic z rękami, co w pracy cię przyczyni.
Kaczmarskiego pod tytułem Mury. Niepodległości dobiegają końca. Jesteśmy jednym narodem.
Narodem, który od zarania dziejów borykał się z wszelkimi najazdami, walkami i cierpieniem. Tamte czasy są już historią, o którą musimy dbać, którą musimy pielęgnować i którą musimy przekazywać przyszłym pokoleniom. Pomimo różnych niesnastek, konfliktów w codziennym życiu, musimy dążyć do porozumienia, do wzajemnego dialogu, do kultywowania polskiej tradycji, ponieważ nasze serca i serca wszystkich Polaków biją jednym rytmem. Zapraszam do wysłuchania ostatniego utworu dzisiejszego wieczoru pod tytułem Pieśń na wejście. I mam nadzieję, że w takim samym składzie spotkamy się w przyszłym roku. Dziękuję bardzo.